Izinkampani zitsala nzima ngezimali ngenxa yale ntsholongwane ye-corona. Abakwa-Santam bathi inxaso yabo ijoliswe isikakhulu kwinkampani ezisakhasayo. We are offering this relief because we acknowledge that the lockdown and COVID-19 pandemic have had a devastating impact on our economy. Kutshanje umphathiswa wesebe lezimali uTito Mboweni wahlaba ukhwelo kwinkampani ze-insurance ukuba nazo zincede kule meko sikuyo. We have also spoken to the insurance companies to help support policyholders in this situation. And all this should come to some impact in the economy. uLamracht uthi Santam iyanyanzeleka uncedisa amalungu ayo ingakumbi kwezi ntsuku zikaxakeka. Yes, we have been speaking to the regulators, but more importantly, this R1 billion initiative demonstrates our human spirit, empathy towards all impacted by this virus, and a commitment to doing good for South Africa. Ubuncinane ezinkampani ziza kubhatalwa i-25,000 yeerandi ukuyokutsho kwi-1.5 million yeerandi kwezinye. Kumiselwe ukuba zisebenzise le mali ekubhataleni imivuzo yabasebenzi neerenti zeofisi zabo nezinye ingxaki abahlangabezana nazo. Ndikumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.